ke ko le dire ona yo ti le tire aka la le ki ma tu ta ma ko tu ba tu ki ona wo te de ti wa ti ya we no ma mi le mo te le o so ka mo si ya we no ma mi le mo te le o so ka mo si le ke o ko ma ke ta wa so la nya le le ko yi ki ra ki o ke mo do ale o yi nye yi o ha wa na ka go ku a le ga le ki mo ta ke ti ya wa le ri go ro ala bu yo ke wa do le sa wa bu yo amore digo ke na da ri ba no we shama ke ki o ni wa do u tio ona ku go ai ke mo do agina te wa do u tio ona ku go ai ke mo do agina te Wapi makofi ya Katenge? Thank you.
wakone wako igeni ndikana toje wewe ige baina watu bros wewe wazazo terumo ona tuone ukiwa ndikana moyo na mambo ya baadhi na ndio kokerago azande mama babuhana nawe yule kama mudo yonatia koleo yule kama mudo yonatia koleo matinde wito yule nokia tobadie wakikule mwana kukaza tukulesia kila kodie kuwa matinde nokane kwa nyua kino higo morango iwakone wako ike ndikana toje yaga wajuba unajepika Nidiegaveke, silo ignorando ayer, no se mueva que muere dire na ori, auto mako, ya de la dumaine, ni kopira da kumena umene, ona amena otire puero kare, yo apekire atiro ke, kuna kwa hivi alonakesi, babana maitu, ona mago pangia, kabisa kabisa kabisa. Haya, haudega ukakathenge Toniang yathie nako ukakathenge ukanyambu ndenda DJ utufangire nyimbo cia kigoco Chege Wawiri haria Karango ndari Raina utufangire Peter wa Gatanga Linus akina Walweno akina Ruth wa Mam Ruto higore kigoco kiega toingire igongona-ini Toniang ndinamenya na kuria thie gathenge ithuĩ tũheanĩte gũkũ tũkagũrũka rathima kairĩtu gaka kĩrĩa ũkwenda gũkarathima nakĩo nĩ twacokerithia nĩ ndamenya nĩ kuongerera ndũkaige atĩ akakĩi nĩ arekĩtio kaũndũ. Thank you nĩnyitete ũranyita mbia sawa sawa na gathenge nĩongerera ciringi 2,000 mũhũrĩre ikarũhi kega tafadhali mũhũrĩre ikarũhi kega ndenda atĩrĩrĩ tathikĩrĩria haha